Mou Atu Le Malama, watau leiloa ele pola uingoa. Since you drifted from my world, everything feels colder now. Tape solo le filemu I le potu Pei o ngalu o le aise matafanga Samasani ona au lele te ae au I lau atamali e ma Lo matango fie Olene ua no foto ata silo uloto Ile paolo manatu o me ua sola Every window holds your shadow Every silence says goodbye Sautau ivio te savali ese Ai tulilo like rain beneath the midnight sky Your memory still lingers after dark Pewa leo tuea Le mafana sai fola ina Because these restless evenings still whisper out your name Mou Atu Le Malama Taluone aluese atu Wale tole mafana fana tayao Itotonu olo kuloto vai vai Can you hear my spirit calling? Ile pungisa opa faingata Awa taluona tavala vala Wale ise mali so uma Wale toang ile savidi mali Iyo tafole sami afi Even the stars above my window No longer shine so peacefully So to mafai na tia langona Ilalo atama atata But every crowded room reminds me You were my safest shelter Wa manu fungala au ile faitoto Peiu ala tosi la fialo alu And every prayer I whisper softly Still rises up for you Vete langona ina plea Le mapuitinga ole nei fatu Or did another sunrise carry you away for good Mou Atu Le Malama Taluone aluese atu Wale toe mafana fana tayao Itotonu olo uloto vai vai Can you hear these echoes crying? Ai totonu opo malulu Hau esa fai mafetu na pupulai Would your eyes still search for mine? Peua vea uma lefu O se afi O leva o na mate Mou Atu Le Malama Mou Atu Le Malama
Wangoto I folelai ile afi afi haile mawhai o na Mou Atu